Tu odkryłem kapitan Nemo i jego łódź podwodna, a obok Arka Noego. Oni chyba mają przerwę w podróży. Tak wygląda mi się, że naprawdę będą zaraz ruszali dalej. Tutaj jakieś wypchane wieloryby, bo na rekiny to mi raczej nie wygląda. No. Tam kolega z Rosji, wiadomo, Rosja to podstawa. Woda przepiękna. Normalnie jak stoisz po szyi, to widać, czy paznokcie obcięte, czy nie. Tu moja niedoceniona żona. Po ostatnich zabiegach, 20 lat młodsza.